sehari-hari kerja. Iya, aktivitas saya, aktivitas bapak angkat berat. Oh enggak, kantor Banyak duduk. Kantor banyak duduk. Banyak duduk, buat pasien. Iya. Cuman dia waktunya beliau ibu Oh. itu cuma karena ini itu temannya dia. Iya, iya. Apa ibu ya? Iya, iya, nggak apa-apa. Kalau ibarat pemain olahraga itu harus ada yang damping. Iya ibu ya? Ya, Dia semangat juga kalau Ya. lambung, Ya. lambung, korban, dompet, HP, kalau saya jangan bangun begitu. Ya. Minum dulu, Mantap. masalah di sini, situ, bagian ini, bicara situ, Ya. di samping sini. Keras, keras itu kan, menggunakan yang di sini. Kalau buangan kecil, Lancar. Kalau itu nggak lancar. pelan-pelan aman. Aman. Makanya. Bismillah Pak ya. Iya, Pak. Kalau bernapas bagaimana? Napas ini karena batuk yang ngaruhi. Jadi Pak ya. Ya, ya. Ini mungkin sakitan. Ini. Agak kurang. Ya. Agak kurang. Itu hanya kuat. Kalau kakinya agak masuk itu. Eh. Iya. Kalau ini sudah sama ini. Coba miring ke sini. Nggak lama menunggu. Misalnya cuma yang 8. Yang fokus saya sana fokus. Karena dia mulai dari Al-Baqarah tadi. Ya, ya sebentar. Ya sebentar. Tidak. Saya lurus. maksudnya dia selama. Hah? Enak. Coba tarik nafas. Lewat hidung, mau lewat mulut pelan-pelan. Untuk dulu masker. Masih sakit. Masih sakit. Enggak. Enggak. Terus jangan lupa. Buka masker Pak. Nah ini. Rasa situ ya? Ya, Iya. ya, Di sini dah. ya, betul. Ini lagi satu itu. Ya, Ya, situ, ya, situ, ya, situ. ya. Coba tarik nafas. Pas pelan-pelan. Itu. Ya. Ini sampai. Coba tarik nafas. Pas. Itu. Oh. Ya. Coba tarik nafas. Pas. Oh. Aman? Ya, aman. Aman? Ya, Boleh? ya. Agak sakit. Iya, masih sedikit Pak. Ini masalahnya di situ. Ya, Di situ. ya, ya. Ini lagi. Ah, Ya. ya. Iya, sudah.
Biasa, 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 biasa. Lepas, Ya. lepas, lepas. Lepas, lepas. Biasa, biasa. Nggak usah bantu saya, nggak usah bantu saya. Oh. Nah, itu dia. Relax, Pak. Nah, itu. Terasa? Ya. Nah, sudah ada ini. Ya, Ya. sini dah ada. Ya, Ya. sini. Aman. Aman. Coba. Terlentak. Nah. Dua. Dua. Coba, kita. Tuh. Tidak sakit. Tidak. Tarik nafas kuat. Coba tidur 250. Tidak ada yang sakit. Tidak ada. Ya. Ya. Tarik. Seluruh. Seolah belum parah Pak ya? Ya. Belum saya nggak tahu sih Pak. Saya belum parah kan begitu. Ya, kalau dianggap begitu kok mas. Oh. Karena posisi tulang rusuk dia badan. Masa masuk ini dulu. Iya. Iya. Badan mana ada ini? Tarik nafas. Coba tidur. Masalah paling banyak dulu. Tarik nafas dulu ini. Buang pelan-pelan. Tarik nafas. Buang pelan-pelan. Dah, tepuk ini. Tepuk. Angkat kuat. Kuat. Menafas. Nanti latihan di rumah begitu. Tapi dia angkat aku. Tidak ada yang kecil. Aman. Bagi tarik, tidak ada yang berat. Sudah. Jadi bangun. Biasakan begitu Pak. Ya. Tidak mau sakit perut, bangun. Duduk sini. Tapi tidak sakit kepala. Enggak. Aman ya? Bersih ya. Keluar. Sandar. Ya. Saya relax. Tinggal. Oke, tak sudah ini. Lepas. Tarik nafas. Sakit. Coba bantu.